Merhaba. Merhaba. Bugün neredeyiz Semramis Hanım? Bugün ben hiç yapmadım bunu ama ilk defa yapıyorum. Çok istemiş seyircilerim ki giyinme odamı, ben nasıl giyiniyorum diye ilk defa giyinme odama giriyoruz. Günün ne kadar vaktini geçiriyorsunuz burada? Çok değil ama boş vaktimde daima, ben çok düzenli bir insanım gördüğünüz gibi. Düzen severim. Her yerde düzen sevdiğim gibi. Giyim odamda benim için bana ait olan bir yer ve hatta öyle ki bir tek temizlemeye girilir bu odaya. Başka türlü mesela ben her şeyimi, bütün düzenimi kendim yaparım. Her düzenimi kendim yaparım. Tek tek uğraştığım için günde bir yarım saat, bir saat her gün bir kontrol ederim. Böyle yapıyorum. Programımız başladığından beri stiliniz çok konuşuldu. Stil sahibi olmak ne demek? Stil sahibi olmak zannediyorum insanın kendine yakışana sadık kalması. Bir de biraz kendine yakışanı gene o öyle dedi, bu böyle dedi, modacılar şunu dedi değil de ben kendime yakışanı mesela biliyorsam ondan beni kimse vazgeçiremez. O zaman kendine ait bir görüntün oluyor ve başkalarıyla ilgin kalmıyor. Peki siz tarzınızı nasıl adlandırırsınız? Çoğunlukla ben çok böyle giyimli kuşamlı olmayı seven bir insan değilim. Her şeyde öyle. Yani saçımda da öyle. Mesela çok az berbere giderim kesmeye, saçımı bir şekle sokmaya. Onun dışında yapılı olmak benim çok hoşlandığım bir şey değil. Makyajda da böyle, giyimde de böyle. Yani böyle tam mükemmeliyetçi olsam da ki bir kısmım mükemmeliyetçi ama olmamış gibi görünmeyi tercih ediyorum. Özellikle sevdiğiniz bir renk tercihiniz var mı? Galiba ben beyazcıyım. Beyazcıyım ama mesela dikkat ederim ki çok fazla desen sevmem mesela. Sevmem. Eşarp da severim, aksesuar da severim. Ama üstüme giydiğim bir şey baştan aşağı çiçekli çok nadirdir. Yahut da böcekli yahut da kareli. Ama ona mukabil ben yazın çok renk severim. Bayılırım yaz renklerine. İnsan biraz da güneşten renk alınca hoş duruyor. Peki modayı ne kadar takip ediyorsunuz? Ben modayı çok takip etmiyorum. Bu işi yaparken tabii ki mecburi takip ediyordum. İyi modacıların eşyalarını satıyordum. Tabii ki takip ediyordum. Ama bugün modayla genel çizgiye bakıyorum. Genel çizgide ne yapıyorlar? Nedir o senenin çok ciddi bir anlamda değişikliği? Ona bakıp ona göre kendimi uyduruyorum. Markadan mesela ben işimi bıraktığımdan beri, moda işini bıraktığımdan beri hiç markayla işim olmaz. Hiç ama. Her kadının bir zaafı vardır. Bazılarının çantadır, bazılarının ayakkabıdır. Sizin bir zaafınız var mı? Var. Ayıptır söylemesi. Bende de palto merakı var. Hep böyle soğuk olmasını istiyorum çünkü ben sıcağı çok sevmiyorum. Aslında o. Sıcağı sevmediğim için mi yoksa bir merak mıdır? Çok severim paltoyu. Mesela içine bir tişört, bir blue jean giyip çok güzel bir palto benim için müthiş bir bitiriştir. Benim çanta merakım hiç yok ve hiç olmadı. Ayakkabı merakım da çok olmadı. Lazım olan alınır. Yani o böyle var ya ev paraları verip çantalar alan kadınlar, çok şaşırıyorum onlara ve çok üzülüyorum. Çünkü moda dediğiniz şey bir iş. Herkes işini yapıyor ve o işten para kazanıyor. Bu işin içinde olduğum için çok uzun müddet oradan çok iyi biliyorum ki o insanlar onu
6 ayda bir yahut da 4 ayda bir değiştirmek zorundalar. Ve ki işleri devam etsin. Bunu çok iyi bildiğim için çok moda, hele böyle anormal paralar verip çantalar bana çok yanlış geliyor. Çok sokağa atılmış para geliyor. Duymasın benim onlar. Böyle yani benim öyle onlarla pek işim olmaz. Palto en büyük merakım. Güzel palto en büyük merakım. Onun dışında böyle özel bir tutkum yok giyimde. Özellikle dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de çantalarınıza baktığımda ya bel çantası ya da elde taşınan minik çantalarınızdan var. Merak ediyorum, sizin hiç pahalı çantanız var mı? Hayır, yok. Bir tane vardı, onu da Londra'da müthiş bir hırsızlık olayı geçti. Adamlar herhalde bu işten anlıyorlardı. Bütün eşyalarımı o çantaya doldurup gittiler. O da hediyeydi yani. Ben hayatta vermem öyle bir şeyi, almam. Çünkü dediğim gibi o kadar çabuk değişiyor ki. Ha diyeceksiniz ki bazı markalar klasik ama onlar dursa ne olur? Vallahi dursa da bu sefer çanta benim için iş gören bir şey. Yani işim varsa o işimi yaptığım eşyalar neyse onları koyacağım bir şey. Yoksa böyle çantayı koluma asayım da benim ne çantam var görsünler durumu beni hiçbir zaman sarmadı. Onun için bel çantası kullanıyorum. Çünkü içine para çantamı koyuyorum. Gözlüğümü de asıyorum. O kadar. Başka bir şeye ihtiyaç yok. Ve çok şaşırıyorum bazen insan. Bazen mecbur oluyorum almaya çünkü yapacağım işler oluyor. O koca çantanın içinde ara. Bitmiyor şekerim, bulamıyorum ya istediğim şeyi. Hiçbir zaman da bulamıyorum. Öyle bir durum yani. Çanta iş görmek için güzel. Yoksa ben bu çantayı taktım, o çantayı taktım. Beni hiçbir zaman enterese etmedi. Bir gün bana bir hırsızlık hikayesi anlatmıştınız. Hollywood filmi gibiydi. Paylaşmak ister misiniz? Sıkmazsam bir kısacık anlatayım istersen. Bir sabah Londra'da yaşıyorum o zaman. Ve yani iyi bir muhitinde evim. Ve saat 9'u çeyrek geçiyor. Pırıl pırıl bir gün. Sabah kalkmışız. Ben kahvemi içiyorum. 2 tane köpeğim var o zaman. Ve dünya şekerleri yani köpeğim derken çocuklarım. Evde bir yardımcı var. Ve aşağı katımda da bir yardımcı oturuyor. Onun evi orası. Ara kapı çalındı. Kapıyı bir açtık. 4 tane maskeli böyle kar maskeli. Bembeyaz giymişler, kafalarında kepler bilmem ne. İnsanlar içeri girdi. Ben çok enteresan. Böyle bir durumda hiç başıma gelmedi böyle bir durum. İlk defa böyle bir durum geldi başıma. Bir sükunet geldi bana. Elimde kahve. Dedim ki ne istiyorsun? Hemen evdeki yardımcıyı yere yatırdılar. Canım o çocuklarım çıt çıkartmıyorlar. Havlamak falan yok. Enteresan bir şey. Anlıyor, onlar da anlıyor bir tehlike olduğunu. Dedi ki, ben söyledim. Daha onlar ağzını açmadı. Dedim ki ne istiyorsanız alabilirsiniz. O arada eşim yukarıda uyuyor. Oğlum hiperaktif. O da odasında uyuyor. Ve ne istiyorsanız alabilirsiniz, hiç mani olmayacağım dedim. Ve kasa nerede dedi. Biz yukarı çıktık. Bir çıktım ki yukarı gülü diye bağırıyor çünkü başında tabanca var. Bunun hepsi silahlı. 4 kişi evin içinde. Neyse yukarı çıktım. Açtım giyinme odamı. Orada kasa vardı ve böyle bir şey geldi başımıza yani. Müthiş bir şeydi. İşte orada o bir tane hediye edilen bir çantam vardı. Onun içine ne varsa doldurdular ve gittiler. Ama yani en önemli tarafı oğlum uyanmadı. Çünkü o uyansaydı ciddi bir problem olacaktı. Sonra aynı gang
bütün Londra'da çok çok büyük soygunlar yaptılar. Ben 6 ay filan dedektiflerle yaşadım. Adamları değiştirdik bilmem ne filan falan. Yani çok travmatik bir hadiseydi. Sonra 7 sene sonra buldular, bana diyorlar ki gelip adamı bakar mısınız, bunlardan biri mi dedim. Nereye geliyorum? Hiçbir yere gelmem çünkü Allah korusun ne olacağı belli değil yani. Zaten yüzleri maskeliydi, tanımam mümkün değil ki gibi. Böyle işte. Bak neler oluyor insanın hayatında, neler geliyor başına. O olay olduktan sonra korkularınız arttı mı bir dönem yoksa kolay mı atlattınız? Arttı. Arttı çünkü sonra çok enteresan, o böyle bir periyottu ki Londra'da çok böyle hadiseler oluyordu. Yani o sırada çok şeyler oluyordu. Sonra arka arkaya biz şeyi değiştirdik, adamları değiştirdik, öyle dediler, öyle yapılması lazım filan. Evin önünde gene bu sefer de 4 tane kafası bağlı çocuk soydu bizi filan falan. Arka arkaya geldi. Zaten o sırada karar vermiştim ki evime dönmek istiyordum artık. Üst üste geldi yani. O zaman ben takipçilerinizden gelen sorulara geçiyorum. Günlük kıyafetlerinizi nerelerden alırsınız? Sevdiğiniz markalar nelerdir? Marka hiçbir zaman benim tarzım olmadı. Marka diye bir şey yok benim için. Her yerden alabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Yani özel bir markadan giyinmiyorum ve giyinmedim. Ya işimi bıraktığımdan beri ben böyle bir şey yapmıyorum. Çünkü onların da işleri tabii ama onların yaptığı her şey bir ay sonra bir şekilde tekrar ediliyor. Eğer o kısmını beğeniyorsam o tekrarlardan da gidebiliyorum. Yok öyle bir marka merakım. Ona da biraz şaşırıyorum, marka merakına da. Çünkü hakikaten yani o başka bir şey. Bir de yalnız marka sevmiyorum değil. Ben kendim bir şey yaratmaktan hoşlanan yaratıcı bir tarafım zannediyorum var. Kendim yaratmaktan hoşlandığım için daima bir şeyi bozup kendime göre yapıyorum. Giyimim bana ait olmalı hissi var bende ve her zaman da öyle yapmaya çalışıyorum. Çünkü bir başkasının, yani evi dekoratöre yaptırıp bu benim evim demek çok güç. Onun için de mesela hiçbir zaman dekoratör kullanmadım manasına gelmiyor. Tabii ki yardımcı aldım ama ev benim istediğim gibi, benim yaşayabileceğim şekilde, sevdiğim şekilde olmalıydı. Giyim de aynı şey. Yani başkası bir şey çizmiş, çok güzel çizmiş, harika ama o bana ait olmalı. Onun için mesela o zaman da daha önce de söylemiştim galiba bunu. Ya bizim bilmiyorum hangi programda söylemiştim. Bu işi yaptığım zaman Gianni Versace ve Ferre birbirlerine girerlerdi. Sen benimkini giyeceğim, ben seninkini giyeceğim filan falan. Hiçbir zaman bir tanesinin kafadan aşağı kıyafetini giymedim ben. İşi yaparken dahi. Onun için de derlerdi ki bu esir olmamış yegane kadın moda dünyasında gibi. Mesela onların harikulade çizgileri olan büyük artistlerde bunu konuştuklarımda, yani onları bir küçümseyerek söylemiyorum ama onların esasını alıp daima kendime çevirmişimdir, daima. Bir takipçiniz de olmazsa olmaz dediğiniz makyaj malzemeleriniz var mı? Bunu sormuş Semiramis Hanım. Ona bak, beraber yerine gidip bakalım sizinle. Yani çok olmazsa olmazım yok. Ben çok makyaj yapan bir insan değilim. Bir de hakikaten bir zaman sonra çok fazla makyaj iyi olmuyor diye düşünenlerdenim. Ve onun için de mümkün olduğu kadar
az makyaj yapmayı tercih ediyorum. Normalde hiç makyaj yapmıyorum gündüzleri filan. Bilmiyorum o da ne kadar hoş ama yapmamayı tercih ediyorum. Çünkü devamlı makyaj da yüzü yoran bir şey diye düşünüyorum. Az makyajla çok görüntü. Bu kadar. Yani sizce makyaj kadını güzelleştiren bir şey değil mi? Tabii ki güzelleştiren bir şey ama dozunda yapıldığı zaman çok makyajlı bir kadın olmak benim hoşuma gitmiyor. Benim hoşuma gitmiyor ama bugünlerde ciddi makyaja önem veriyor kadınlar. Yani her tarafta. Benim için çok makyaj çok hoş değil diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Onun için de mesela ihtiyaç olmadıkça tabii ki bakımlı olmak güzel ama ihtiyaç olmadıkça böyle abartılı makyajlar falan benim tarzım değil. Tarz meselesi. Peki Semramis Hanım, çekimlerimize başladığımız ilk günden beri ekip arkadaşlarımıza ben doğal görünmek istiyorum, Photoshop, retouch sevmiyorum dediniz. Makyaj yapma stiliniz de bu isteğinizle benzer şekilde mi? Evet, evet çünkü gene bugünlerde bu teknolojiler sayesinde insanlar olmadıkları gibi görünme durumuna girdiler. Bu benim hoşlandığım bir şey değil. Yapana nasıl istiyorlarsa öyle yapsınlar tabii ama benim hoşlandığım bir şey değil. Ben olduğu gibi olmayı seven bir insanım. Onun için söylüyorum. Mesela resim çekildiği zaman aman ne olur yani mümkün olduğu kadar az dokunulsun. Çünkü sonra sokakta göründüğün zaman ne yapacaksın? O yapanların da o hallerini görüyorum ve çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Çok hoşuma gitmiyor. Peki o halde takipçilerinizden gelen soruları sormaya devam ediyorum. Çok çok zevklisiniz. Takı işine girmeyi düşündünüz mü? Programda Fatih Bey'in bile dikkatini çekmişti takılarınız demiş bir takipçiniz. Tabii bir çok enteresan Fatih'in oraya girmesi. Ben farkında değildim. Demek o da farkında olmuş. Bana İtalya'da çalışırken Madame aksesuar derlerdi. Şimdi oraya götüreceğim sizi. Ben aksesuara bayılırım. Ve iyi aksesuar kullanmak, iyi giyinmek kadar önemli diye düşünmüşümdür her zaman. Ve bu benim o işi yaptığım zamanlar çok dikkat çekmişti. İşte onun için de bana İtalya'da Madame Aksesuar diyorlardı. Gelin götüreyim sizi oraya. Bu gördüğünüz benim aksesuar. Nesi denir buna? Adası. Aksesuar adam. Burada takılarım, her çeşit, binlerce senedir topladığım dünyadan topladığım takılar. Hiçbiri sahici değildir ama ben eski takı toplamayı sevdiğim için onların karma karışık bir şekli. Bu böyle devam ediyor. Tabii başka yerlerde de var. Orada da var, öbür tarafta da var. Aksesuar benim en önemli unsur benim için giyimde. Onun için de toplamışım. Deli gibi. Bu kadar. 70 sene toplamışım. Burada yani bu şey giyindikten sonra tamamlama adam diyelim. Böyle bir ada burası. Gözlüklerim, ondan sonra altında kemerlerim. Sadece aksesuar için bu arada. Burada bayağı çalışırım ben. Peki boş vaktinizde en keyif alarak yaptığınız şey nedir diye sormuşlar. Ben bu odaya her gün bir yarım saat girerim. Çünkü buranın düzenlemesini, her şeyini ben yaparım. Kimse bana yardım etmez ve ettirmem. Çünkü neyimin nerede olduğunu bir tek ben bilirim. Onun için burası benim vakit geçirme odam diyelim. Burası benim vakit geçirme odam. Keyifle de geçiriyorum. Çok keyif alıyorum. Çünkü bazen
Yanlış yerde duran şeyler var, onları alıyorum, yerlerini değiştiriyorum filan. Böyle kendi kendime oynuyorum buralarda. Eskiyen kıyafetlerinizi ne yaparsınız? Atıyor musunuz? Nasıl değerlendirirsiniz diye sormuş Anılcan Bey. Eski demeyelim ama kullanmadığım, bazen olmaz mı? Her kadının yaptığı şey, alırsın bir şeyi, çok yakışacak zannedersin, yakışmaz gibi olan ve vermek istediğim eşyaları Türkan Saylan'ın Eğitim Vakfı gönderiyorum. Ama eski demeyelim onlara çünkü eski değil çoğu zaman. Çoğu zaman benim giymekten vazgeçtiğim yahut da kendime yakıştıramadığım diyelim eşyalar oluyor. Onlar da inşallah birilerinin işlerine yarıyordur. Ben çok veren bir tipim. Yani her şeyde olduğu gibi baktım ki birkaç sene ellemiyorum o neyse o bluzsa, etekse, pantolonsa veririm. Paylaşmayı sever misiniz? Çok severim. Paylaşmayı çok severim ve hep hayal ederim inşallah güzel insanlara, ihtiyacı olan insanlara gitmiştir benim seçimlerim diye. Saçlarınıza özel bakım yapıyor musunuz? Çok güzel görünüyorlar. Hayır, yapmıyorum. Gördüğünüz gibi ben kendi saçımı da kendim yaptığım için bir boyada tabii ki gidiyorum ama özel bir bakım yapmıyorum. Hayır, yapmıyorum. Hiçbir zaman da yapmadım. Sıkılıyorum öyle şeylerden. Yüz bakımı gibi. 3 saat orada böyle oturmak bana fenalık getiriyor. Gene vaktin iyi harcanması diye bir şey geliyor aklıma. Ben yapamayacağım galiba hissine kapıldığınız bir durum oldu mu hiç? Olduysa nasıl yönettiniz? Tabii ki çok korktuğum şeyler olmuştur yani hayatta. Ay galiba yapamayacağım diye olmuştur. Ama sevmemiz hadi bakalım bir cesaret deyip girdiğimde olmuştur çok. Öyle korktuğum zamanlarda. Semiramis Hanım biraz da salona geçelim mi? Geçelim tabii. Hadi gidelim.